Je m'appelle André Inglese, je suis de Milan, j'habite en France depuis 2010, je suis installé dans la banlieue parisienne et je suis un écrivain. J'écris beaucoup de poésie, mais aussi des essais, critiques. Je suis aussi traducteur et j'ai publié en 2016 mon premier roman qui s'intitule Parigi è un desiderio et qui concerne le rapport d'un expat, le rapport d'amour, de haine avec Paris comme ville de toutes les fascinations mais aussi de toutes les déceptions. Au commencement, il y a un livre italien qui s'intitule Commiato da Andromeda, un livre qui apparaît en 2011 et qui présente à l'intérieur un tableau d'un peintre de la Renaissance italienne, Piero di Cosimo. En 2020, ce même livre apparaît en France avec le titre Mes adieux Andromède et la traduction de Eloisa Del Giudice, que je remercie particulièrement. Les adieux Andromède, c'est un livre sur l'amour, plutôt sur la fin d'un amour, donc sur la catastrophe amoureuse, si on veut, et l'énigme d'une longue histoire passionnée qui a duré une dizaine d'années et qui tout d'un coup s'arrête. Et le protagoniste du livre, un personnage masculin, s'interroge sur cette fin de l'amour à travers un tableau de la Renaissance italienne, un tableau de Piero di Cosimo, Persée délivrant Andromède. Une affiche de ce tableau était accrochée dans l'appartement où les deux amants avaient vécu, et tout d'un coup, il acquiert une sorte de fonction prophétique, parce que toute l'histoire d'amour et même sa fin était comme condensée, anticipée, fixée sur ce tableau. Mes adieux à Andromède est un livre qui appartient au genre que déjà dans la littérature italienne du Moyen-Âge était défini prosimetro, c'est-à-dire une alternance de prose et vers, comme par exemple on retrouve dans la célèbre œuvre de Dante, La Vita Nova. Et en réalité, le prosimetro a eu une histoire qui arrive jusqu'aujourd'hui. De toutes les figures, bien qu'étant la moins arrangeante, celle du monstre, le cétacé dragoniforme, est certainement la plus fidèle. Elle se laisse regarder sans arrêt, attire la curiosité têtue des vivants, l'indiscrétion des spectateurs, la grossièreté de ceux qui ailleurs, au-delà d'eux-mêmes, cherchent un point d'abordage, un malheureux épisode à contempler, à peine compatissant, assoiffé d'une revanche bien connue. Le monstre est là, parfaitement plongé dans son rôle d'opprobre, stupide et dangereux, mais néanmoins d'une certaine façon pudique. Il offre la jugulaire à son bourreau, s'effondre sur un flanc, se porte candidat pour être, avec l'accord de tous, toujours abattu. Le monstre a d'étranges barbes fauves qui toutes vibrent sur la partie postérieure de son profil, alors que de ses narines, il exhale des barbilles d'eau et regarde Andromède avec une plausible tristesse. Il sait qu'il ne la reverra plus, qu'il ne l'a jamais possédée, qu'il n'a pas eu le temps, à cause de ses nombreux engagements de ravisseur, de s'octroyer un instant de paix avec elle.
percé et discret et charmant. Il tue avec une élégance désarmante, pliant le bras vers soi, comme un joueur de tennis préparant un revers hors norme, de telle sorte que le sabre reste un instant suspendu derrière sa nuque avant de tomber sec sur la gorge du dragon aquatique. Je ne peux à rien établir, néant mis à part. Si je suis si fort, si ma science, bien qu'imparfaite ou plutôt, bien connaissant patience mais ombre, fable impromptue, si donc mon ignorance triomphe, en se montrant dans toute sa force, presque militaire, de domination et suprématie, c'est parce que, à chaque instant, j'oublie. J'oublie avec toujours plus de talent. J'oublie avec élan et systématicité, avec subtilité et précision, en poussant toujours plus loin et toujours plus distrait le front de l'oubli. C'est la vie nouvelle, les amours étant incompressibles, qui attaquent et déchiquettent l'ancienne, qui se nourrit et s'accroît d'autres latitudes, atlas, climat inconnu, qui absorbe de l'esprit chaque atome, chaque force résiduelle. La vie nouvelle qui m'est accordée se construit en effaçant point par point l'histoire passée, la plage, le monstre, les troncs amputés qui retiennent, Andromède courbé comme un arc,